Hoyu ndi ene Mantsha Friday wa musadzi uyu. Hoyu musadzi o mbloka, o mblokela zwo ri ndo hana naye a tshi ri ndi mufunza vhukuma Venḓa. Ni musadzi mutukana, ni tshi mbloka vhasidzana vha guda mini? Hmm? Vha guda mini vhasidzana ini khou bloka mutukana? Ni itiswa nga phuza face. Nda vhona phuza face. Ni ṅwana wa 1998 mara ni khou tonga ṅwana wa 1940s. Ni itiswa nga u nwa halwa vhakala ni tshe muṱuku. Ni musadzi murathu ndi ni vhudze. Ni weak. A ni strong ni weak ni musadzi. Ni a ḓipfa nga maanḓa mara ni weak. A ni ntshuwisi murathu. Ndi uri ni itiswa nga tshinepe itshi. U bva tshi na khiswa nga vhasidzana vhavhili nga tshifhinga tshithihi ni ḓipfa nga maanḓa. Ri zwi ḓo vha ni khisa. Ya vhasidzana kha inwi vhane vha sa somedzi, ni somedzi khavho. A ni khou ḽa tshithu mfethu. Ni musadzi nga maanḓa. Ni musadzi ndi ni vhudze. Zwo bloka zwi itiwa nga vhafumakadzi. Zwi amba uri inwi na musi ni musadzi u bva ṋamusi. Ndi ni somedzi wa Venḓa. Ni somedzi murathu ndi ni vhudze. A ni ntshuwisi. Nangwe ra ṱangana badani nga ni kanda mukulo. Ni khou mpfa musi. Musadzi nga maanḓa. Ndo ni themba hani na disappoint. Mantsha Friday. Ndo ni themba so. Na ndo disappoint. Na ndo mblokela amba ngoho. Hmm? Abi muthu just friends ni musadzi. Ntiswa nga nḓevhe dzi khulukhulu. Nda vhona nḓevhe dzi tonga mini? Nḓevhe dzi tonga makhwatha khavhishi. Ana tshithu murathu ndi ni vhudze. Hezwo zwo ri ni mufunzi wa maanḓa manzhi manzhi, mufunzi ha nṋe ngei. Ana muthu arali nda vha na inwi ndi ni vhudze nṋe. A ni ntshuwisi murathu. If ndi khou ni ḓela, I'm calling you out. Yeah, a ni ntshuwisi. Dropani this track arali ni tshi nga kona. Na track ḽa ni ḽia ḽa tshopombo ni matshimba.